doadoahngki soahng koaros, ketiket wasa koaros, oh pil koapohng mehkoaros. Kitail tamanda dahme wiawi keieun Mai. Nan sapwellimatail wasahn kaweid en mahsanih, me Kauno ketin kapitala sang serien Israel pahn kahnaudepen dihp, de lokolok laud me irail tungoalenki oh ketin ketikihong irail kapai tohto ni ansou me irail seiseiloak seli. Ahpw irail sohte pwutakki dahme Kauno ketin wiahiong irail, oh irail mwahuki raparapahki dahme pahn karepen irail. Kauno Koht ketin mwomwohdi irail en kak komourkihsang lokolok me irail tungoalenki, oh ahneki popohlahn Kauno Koht ni arail pahn sapahldo pahn kupwur. Maing ko, sapwellimatail kaweid wet pil katamanda mour de ieias en rahn pwukat. Pwehki komwi oh ngehi eh wia kisehn dipwisou de sampah, kitail kin raparapahki mehkot me en kak mwahuwong inengen ipwik ahpw pil ngamwopehla me komwi oh ngehi kapikipikda pwe kitail en wia sapwellime oh en wia atail Koht mehteikan. Nan ulahng wasahn kaweid en mahsanih me ih Koht ruakak emen. Irail me kailongki ih, e pahn kaloke nah seri kan, erenki kesiluh oh kapai. A e pil kalahngan poatopoatohng irail kan me kin poakohng oh kapwaiada sapwellime kosonned akan. En kaimwisekla, komwi oh ngehi kapikipikda sang rehn Koht duwehte Koht. Oh pwehki Koht ahpw kaidehn pwehki kitail en kapwaiada inengen ipwik de mwomwohdiso pwukat sampah. Maing ko, sapwellimatail wasahn kaweid sang aio lel rahnwet me inenen kesempwal mehlel. I kamehlele me kaweid pwukat me wia kahsonen emenemen atail mour kan. Maing ko, kitail en kapakap me papah pwukat me mengei koasokoasoia ahpw kin apwal en koadoahke. Kitail kapakapki papah pwukat ren kak papah nan mohngiong en kitail. Soahng koaros me apwal ahpw I kamehlele me nan sapwellimatail pwuken kaweid, Pwuhk Sarawi mahsanih me sohte mehkot me sohte kak sair kupwuren Kauno Koht ma kitail mweidohng ih atail mour. Kauno